Ed apparuit in cielo, muliera mirta sole, et luna superibus eius et eius corona, et in utero abesset, cruciatur ut pariat, et visum est aliquot signum in cielo, et decedra corufus magnus ad excavita septem, et cornua dece, et super capita sua septem diademata, cauda eius trait tertiam, parta stellae visiteas in terra, dracos detitante mulierem, quae erat paritura, ut cum peperisset devoraret, et peperit filium masculum, qui recturus est, recturus est omnes gentes in virga ferrea, raptus est filibus ad eum et ad tronum, et factum est pre eum in cielo, Michael et angeli eius ut pre liarentur cum dracone, et draco pugnavit et angeli eius et nova lumit neque locus in datus est eus in cielo, et proiectus est draco ille magnus serpes antiquus, qui vocatur diabolus, et Satanas, et sedacit universum orbem. Proiectus est in terram, et angeli eius cum illo proiecti sunt, et audivi vocem magnam in cielo dicentem,